Oración para comenzar el día con las bendiciones de Dios. Querido Padre Celestial, mientras un nuevo día se despliega, vengo ante ti con un corazón humilde, buscando tu divina presencia y bendiciones. Reconozco que cada día es un regalo tuyo, lleno de oportunidades, desafíos y momentos de gracia. Hoy te invito a caminar conmigo. Guíame y derrama tus bendiciones sobre mí. Señor, reconozco tu soberanía y tu amor incondicional hacia mí. Te agradezco por el aliento en mis pulmones, el latido de mi corazón y las innumerables bendiciones que me has otorgado. Estoy agradecido por el don de la vida y por el privilegio de comunicarme contigo en oración. En este nuevo día, entrego mis planes, deseos y preocupaciones en tus manos. Concédele sabiduría para tomar decisiones que estén en línea con tu voluntad. Dame fuerza para enfrentar cualquier obstáculo que pueda surgir, sabiendo que estás a mi lado. Lléname de tu paz, que supera todo entendimiento, para que pueda navegar este día con un espíritu tranquilo y firme. Padre, oro para que tu amor y gracia fluyan a través de mí, permitiéndome ser una fuente de aliento, bondad y compasión para aquellos que encuentre. Ayúdame a ver las necesidades de los demás y responder con genuina empatía y desinterés. Concédele oportunidades para ser una bendición y un reflejo de tu amor en este mundo.